decide ukuthatha isigqibo to take a decision usogqiba uthandaze. and then after praying. Suvela uthandaze nje Don't just pray ungakhange uthatha isigqibo kuqala. without taking a decision first. Uba ufuna ubona ukholo lwakho If you want to see your faith lungenelela intervening ekuthandazeni kwakho, in you praying, kubalekile it's important ukuthatha to isigqibo take a decision malunga nalameko pertaining that situation oyithandazelayo. that you are praying for. And isigqibo And sakho your own decision masihambelane must be aligned nentando kaThixo. with the will of God. Isigqibo sakho Your decision masihambelane must be aligned nentando kaThixo. with the will of God. Umzekelo, For instance, uyagula, you are sick. ungakhawuleza ufuna uthandaza, You can quickly want to pray, but awukagqibi but you have not decided yet. oba okay, Okay? isigqibo sam My decision kukuphila is to be healed kwesi sifo ndinaso. from this disease I have. Nasi isigqibo endisithathayo, That's a decision I take. kukukhululeka It is to be kule free meko endikuyo. from this situation I'm Ngapha in. koko Beyond that, iBhayibhile ithi the Bible says, ngemivumba yakhe by his stripes, ndaphiliswa. I was healed. So ndithatha isigqibo, therefore I take a decision. ndithatha I isigqibo take a decision esihambelana that goes with ne-will of God the will of God malunga nemeko yam. pertaining my situation. Uthini uThixo What does God say elizwini in lakhe his word malunga nemeko yam? pertaining my situation? Uthi He says, ndakuphilisa, I healed you. so ndithatha So isigqibo. therefore I take a decision. Abanye benu banalo ukholo, Some of you do have faith, but ukholo lwenu but your faith alikwazi uba involve cannot be involved emthandazweni wakho in your own ngenxa prayer buthandaza because you are praying ungathathanga isigqibo without taking a decision esihambelana that goes with nelizwi the likaThixo word of malunga God nemeko yakho. pertaining your situation. Umzekelo, For instance, ugqiba uthandaza, you just prayed. xa ndinokubuza uba If I was to ask you, as ugqiba as uthandaza you have finished praying, ukholo lwakho beluphi, where was your faith? beliyinxalenye yeprayer yakho, Was it part of your prayer? uzawuenda up ungayazi uba You will end up not knowing ukholo belukhona na, whether faith was ukholo there belungekho or na. whether faith was not there. If ufuna ukholo lwakho If you want your yadlula faith, kulo mba, passing from this but matter, kuba umoya engcwele but ndithile because the Holy mandithethe la Spirit has mazwi, led me to speak these words, so ndanyanzela ndilandele emveni kwakhe therefore I must follow behind him ndingabi phambi and kwakhe. not go in front of him. Bufuna ukholo lwakho If you want your faith lube yinxalenye yomthandazo to be wakho, part of your prayer, iba nesigqibo have a decision osithathayo that you take malunga nemeko yakho. pertaining your situation. Noba kunjani na, No matter how, ndiyaphuma kule meko. I'm coming out of this Ifaith yakho situation. uzayibona izawuba Your yinxalenye. faith, you will see, it will be part of it. Oh, ndisengxakini, I'm in trouble. uyathandaza, uyalila, You pray, uyakhathazeka. you cry, you grieve. Awuzolubona ukholo lwakho You won't see your faith luyinxalenye being part yomthandazo wakho. of your prayer. So umthandazo So prayer ngaphandleni kokholo without faith yingxolo nje. is just noise. Yonto kubalekile into yobana That's why it's important that ungapheli nje to not just end ukuba up ngumama womthandazo, being the mother of prayer, bathi bangumama wokholo, but be a mother of faith. suba ngutata Don't be a womthandazo, father of prayer, iba ngutata wokholo. be a father of faith.
soba yintombi Don't be yomthandazo a daughter of but ba prayer, yintombi but be a yokholo. daughter of faith. Xa uzazi uba ndiyintombi When okholo, you know you are a daughter of faith, yonke into oyenzayo everything you ufuna do, ukholo lube khona. you want faith to be there. Ukholo ke Faith, therefore, kulula uba is malingenelele easy for you to xa intervene. ubani enezigqibo When a person has malunga decisions nemeko yakhe. pertaining their situation, Lithi iBhayibhile, the Bible says, lo mfazi wathatha isigqibo woman took a decision soba makawuchukumisa she uYesu. must go and touch Jesus. Yiyo loo nto ukholo lwakhe That's why her laba faith yinxalenye was part, ngenxa uba waba nesigqibo. because she had a decision. Nangona ngokomthetho Though according to law, ongafanelekanga uyaphuma endlini she yakhe, was not supposed to leave her house. bengafanelekanga udibana She was not nomyeni supposed wakhe to meet or have sex with her husband abe ekwela thombo legazi. while she's in the issue of blood. Uyayiva ndikhona manje? Even namhlanje Even today, uThixo akathandi God doesn't like kubona indoda to nomfazi see a man and a wife bedibana having sexual kube intercourse ilixesha lakhe lo where yexesheni. there's a time of periods. So lo mfazi wayekwimeko engaphezu So kwaleyo. that woman was in a worse Umthetho situation than that. ongamvumeli makaphuma The law ebantwini. did not allow her to go and meet Umthetho people. ongamvumeli They makathathe allowed umuntu to allow oyindoda. her to touch a man. But wathatha isigqibo. Yet she took a decision. Into ebangela umuntu okuthakathayo Because the person aqine that bewitches you to be strong, azixele ubana akazokuyeka. tell herself that she won't leave you. Sisigqibo It's a asithathileyo decision that she took, ba lo mntwana that this child, ngizomthakatha. I'm going to bewitch her. Suthandaza nje Don't just pray ungenasigqibo. without a decision. Isigqibo The decision sibangela ubukholo lwakho causes that your faith lungenelele. to intervene. Athi ke ngokuyesu And then Jesus says, ngokholo by faith, ningathi kule ntaba can mayidilike. tell this moment, Akathi this moment to ngomthandazo. hold down. Not by prayer, But uthi ngokholo. but it says by faith. Athi uyesu Jesus says, luphi ukholo lwenu? where is your So faith? which means ukholo Which means faith lukhe luvakale can be felt ngathi alukho as luthi if shwaka. it's not there, it just disappears. I think if ubukhona I think if you were here, kula hour ka-10 in that hour yotsho from 11, 10 to you'll 11, notice ubana khona indlela you'll ze-faith notice the kinds of faith engizama ukubonisa that zona. I try to Uba show you ufuneka there, uzame uzijonge that you need to lwakhona look at them. and ityuti yakho kwakho And ukholo it's your lwakho. duty to develop your I faith. think iminyaka ndocacisela uba I think, yes, uthixo I've been explaining that usemveni God kokholo is lomeleleyo, after strong faith, akakho semveni kokholo lukhulu. not after bigger faith. Ngoba abantu abashiya People uthixo who ekhona leave God while God is there ingaba ngabantu abanokholo olukhulu, could be people who have great faith. but abantu abanokholo But people who lomeleleyo have strong noba faith, ungabheda kuthini whether things can be abamuvi bad, kuyesu. they don't move So from uthixo Jesus. unomdla So ngokholo God is interested olomeleleyo. over strong faith. Thatha Take isigqibo a decision malunga nemeko yakho. pertaining your situation. Suthwala izandla entloko. Don't put your hands on your head. Sulibala kukhathazeka. Don't just grieve. Silibala kuba buhlungu. Don't just become in pain. Thatha isigqibo. No, take a decision. Uyalubona ukholo lwakho. You will see your Thetha nawe ithi mandithathe Speak to yourself. isigqibo Say, I must take a decision. lokulubona ukholo I lwami. will see my faith. Khawutsho? Say to yourself, Yalazi ukholo uba yintoni? do you know what faith is? Yalazi ukholo uba yintoni? Do you know what faith is? Yalazi uba ukholo yintoni? Do you know what faith is? Ukholo Faith ngamandla kaThixo is the power of God asebenza working ngovumelana nawe. by being in agreement with you. Ukholo Faith ngamandla kaThixo is God's power asebenza ngesivumelwano kunye that nawe. works in agreement with you. Yiyo le nto Yesu sithi That's why Jesus says, nawuthi kule ntaba you will say to this mountain, mayincothuke incothuke. let it be removed. Akathi let it be removed. nocela It does kum not say you will ask from me to inisusele le ngxaki. remove you this problem. Ngoba ukholo Because faith also lingamandla kaThixo also is God's power asebenzisana kunye nam. that works with me. Bani ndikufile man of Just God. as I heard you, men of God. I'm not sure noba ndingadlula na apha. I'm not sure whether I can pass from here. Sulibala kukhathazeka. Don't just grieve yourself. Sulibala kucinga uba udokotela Don't uthe. just think that the doctor said. Sulibala kucinga uba abantu bathe. Don't just think that people said this. Thatha isigqibo A usogqiba decision uthandaza. and then pray after.